Dzień dobry, witam o poranku. Wielki test na giełdzie. Uwaga, to jest temat przewodni tego wpisu. Oczywiście na samym początku zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy i dawania lajków. Jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość, a tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji wrześniowej, która startuje już jutro, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji rynkowej następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Informuję także, że dzisiaj we wtorek o godzinie 19 zrobimy następne spotkanie Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. Zapraszam, zachęcam i zaczynamy. Ale na początku informuję, że wszystkie wykresy, które zostały użyte do stworzenia tego wpisu, pochodzą z dwóch platform, Xstation 5 i z Bloomberga. Wielki test na giełdzie, uwaga. Ten wpis zaczniemy od analizy dzisiejszych danych makroekonomicznych, które poznamy. I składają się one z dwóch części, które generalnie nie mają większego znaczenia i wpływu na rynki finansowe, ale pod pewnym kątem myślę, że warto zwrócić uwagę na szczególnie jeden. Pierwszy to jest zaufanie konsumentów we wrześniu, wskaźnik zaufania i widzimy, że on ma generalnie wzrosnąć. Mediana prognoz sygnalizuje nam wzrosty względem poziomów sierpniowych. I tutaj widzimy, że na tym przykładzie, jak bardzo rozjeżdżają się teraz oczekiwania i nastroje w Stanach Zjednoczonych i w Europie. W Europie te wskaźniki zaufania są na bardzo niskich poziomach, na rekordowo nawet niskich poziomach, a w Stanach Zjednoczonych czasami nawet kontynuują tendencje wzrostowe, zupełnie nie potwierdzając tych stanów, które płyną ze wskaźników europejskich, a to oznacza, że wskaźniki europejskie są ewidentnie pod wpływem konfliktu zbrojnego i nastrojów płynących, które są efektem wojny na Ukrainie i bez oczywiście zmniejszenia napięcia geopolitycznego, bez ustania konfliktu zbrojnego te wskaźniki zaufania konsumentów w Europie cały czas będą pozostawały na tak bardzo niskich poziomach. Natomiast wskaźnik, na który moim zdaniem warto zwrócić dzisiaj szczególną uwagę, to jest dynamika wzrostu zamówień na dobra trwałego użytku. Te dobra trwałego użytku to są takie, które człowiek użytkuje dłużej niż 3 lata. I te zamówienia mają duże znaczenie. To są dane wstępne za sierpień. Poznamy je o godzinie 14:30 i prognoza mówi, że w ujęciu miesiąc do miesiąca będziemy mieć spadek o 0,3%. Natomiast dlaczego ten wskaźnik jest taki szczególnie istotny i ważny? Ponieważ pomoże nam ocenić, czy faktycznie dojdzie wkrótce do potężnego osłabienia gospodarczego, czy dojdzie do recesji w amerykańskiej gospodarce. Te wskaźniki mają duże znaczenie. Te dobra trwałego użytku przez część inwestorów część inwestorów przywiązuje do nich dużą wagę. Jeżeli rzeczywiście stanie się tak, że te dane będą gorsze od prognoz, może to wywołać kontynuację tendencji spadkowej, przyspieszenie tendencji spadkowej i erozję tych poziomów, na których teraz indeks giełdowy się znajduje. Część inwestorów spogląda bardzo intensywnie na wskaźnik wyprzedzający koniunkturę, tak zwany lay index. I jeżeli on utrzymuje wartości ujemne w stosunku rok do roku, to dla części inwestorów jest to powód do tego, żeby wieścić zbliżającą się recesję amerykańskiej gospodarki i z tym zjawiskiem będziemy mieć wkrótce do czynienia, ponieważ ten wskaźnik, jak widzimy, on zaczyna sięgać dopiero poziomów ujemnych w ujęciu rok do roku. I jeżeli okaże się, że ten wskaźnik naprawdę będzie pogłębiał tendencje ujemne, tą dynamikę spadkową, to w takiej sytuacji prawdopodobieństwo przełamania ważnych wsparć na indeksie S&P, kontynuacji Bessy będzie bardzo duże i wkrótce możemy być świadkami jeszcze większego pogłębienia tych spadków, z którymi teraz mamy do czynienia. Także bądźmy bardzo uważni, śledząc odczyty tego wskaźnika, a ten wskaźnik już wkrótce będzie publikowany. I jeżeli oczywiście okaże się, że tutaj ta trajektoria zakręca jeszcze bardziej na poziomy ujemne w ujęciu rok do roku, to wystąpi presja na to, żeby
pozbywać się akcji, licząc na to, że faktycznie gospodarka dyskontuje recesję. Także bądźmy bardzo czujni na ten wskaźnik, który już wkrótce zostanie opublikowany. Natomiast kiedy zobaczymy dyskontowanie tego wskaźnika przez giełdy papierów wartościowych, naniesiemy wykres S&P na średnią kroczącą, w tym wypadku 200-sesyjną, czyli roczną, na wykres tygodniowy, to ona pokazuje, że w okolicach 3600 punktów, dokładnie 3585, przebiega ta linia, która na przestrzeni ostatnich 10 lat bardzo ładnie zatrzymywała tendencje spadkowe, czyli osłabienia gospodarcze, które były dyskontowane przez giełdy papierów wartościowych, zatrzymywały się na tej średniej i wkrótce rynek będzie musiał się zdecydować, co robi. Wielki test na giełdzie będzie miał miejsce właśnie w okolicach testowania tej średniej kroczącej, a prawdopodobnie ten test będzie miał miejsce za parę dni. Jeżeli się okaże, że giełda papierów wartościowych przebija średnią 200-sesyjną na wykresie tygodniowym, to oczywiście, jak widzimy także na tym wykresie, będzie to ewidentny sygnał, że wchodzimy w dyskontowanie recesji przez giełdę papierów wartościowych, że pogłębienie tendencji spadkowej może przynieść nam kontynuację ruchu w dół. Natomiast jeżeli się okaże, że znowu odbijamy, tak jak w 2011, 2016, 2018 roku od tej średniej, czyli od poziomu 3590 punktów, to w takiej sytuacji spowolnienie gospodarcze będzie płytkie i będzie raczej chwilowe. Jako że giełda papierów wartościowych dyskontuje procesy gospodarcze, które będą miały miejsce za 6-9 miesięcy, więc naprawdę przed rynkiem ważne chwile, ponieważ to, co się wkrótce wydarzy, będzie miało duże znaczenie i będziemy dyskontować procesy gospodarcze, które na początku 2023 roku będą zachodziły. W tym wypadku w amerykańskiej gospodarce, a jeżeli w amerykańskiej, to oczywiście na całym świecie. Więc bądźmy bardzo ostrożni. Wielki test na giełdzie już wkrótce będzie miał miejsce, cały czas trwa. Uwaga na rynek giełdowy, myślę, że warto na to zwracać uwagę, a wskaźniki techniczne, takie oscylatory, nie są jeszcze wyprzedane, więc wszystko może się wydarzyć, ale jeszcze raz przypominam, RSI to też jest oscylator, który się dobrze sprawdza w konsolidacji, a nie działa w trendzie, a teraz mamy do czynienia z trendem. Na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to fakt, że wczoraj doszło do punktowego testu czerwcowych minimów na indeksie S&P. Myślę, że jest duża szansa, że będziemy je łamać, że będziemy kontynuować ruch spadkowy i te okolice 3585 punktów, o których przed chwilą mówiłem, są w zasięgu ręki nawet podczas dzisiejszej sesji. Dlatego bądźmy bardzo wyczuleni w sytuacji, kiedy indeks S&P będzie testować ten poziom. Moim zdaniem ryzyko krótkich pozycji otwieranych na tych poziomach zdecydowanie rośnie, ponieważ szansa na odbicie jest i rynek oczywiście będzie musiał wszystko uwzględnić. Chociaż oczywiście moja intuicja, moje subiektywne zdanie jest takie, że jest 70% szansy, że przebijemy poziom 3600, tą średnią 200-sesyjną na wykresie tygodniowym i rynek będzie dyskontował naprawdę spadki, będzie dyskontował recesję w amerykańskiej gospodarce i będziemy świadkami kontynuacji ruchu w dół. Dzisiejsza sesja w Azji przynosi nam lekkie odbicie, które generalnie nie ma większego znaczenia. Giełda papierów wartościowych w Niemczech wczoraj na indeksie DAX przekroczyła czerwcowe i marcowe minima, więc otwiera się przestrzeń spadkowa także do spadków na giełdzie we Frankfurcie. To jest zła wiadomość dla indeksów giełdowych w Europie. Oczywiście indeks DAX powiela to, co się dzieje na Wall Street, ale jako że w ostatnim czasie relatywna była siła indeksu DAX, teraz tendencje spadkowe na giełdzie mogą przyspieszyć. I dlaczego giełda spada? Poza tym, że dyskontuje recesję, a recesja gospodarcza, spowolnienie gospodarcze są wynikiem wzrostu rynkowych stóp procentowych i w ogóle stóp procentowych w gospodarce, a wzrost stóp procentowych to jest efekt inflacja. Inflacja to jest wynik tego, co się dzieje na wojnie na Ukrainie i tych wszystkich perturbacji, które mają miejsce od co najmniej roku, kiedy Rosjanie zaczęli manipulować cenami gazu w trzecim kwartale 2021 roku. Bardzo dynamiczne wzrosty rentowności amerykańskich papierów, które zbliżają się już do 4%, stają się faktem. Gospodarka zaczyna to dyskontować.
Rynek przyszłych stóp procentowych spodziewa się wzrostu stóp nawet w okolice 4,50% w marcu 2023 roku, więc jeszcze rynkowe stopy procentowe mogą to nadgonić. Niemieckie papiery także przebijają dynamicznie poziom 2%. Już jesteśmy na poziomach nad 2,10%, więc wzrost tych stóp sprawia, że niemiecka giełda zaczyna mocno spadać i wkrótce będziemy świadkami oczywiście dyskontowania dalszych tych procesów, które zachodzą dynamicznie, ponieważ rynek spodziewa się następnych podwyżek stóp procentowych. Co jeszcze jest istotne, w ostatnich dniach, w ostatnich godzinach zniknęła obniżka stóp procentowych na rynku pieniężnym, który dyskontuje to, co się wydarzy w 2023 roku. Nie ma już według rynku pieniężnego na chwilę obecną obniżki stóp procentowych w 2023 roku w Stanach Zjednoczonych. Ten wykres, który jest, dobrze to pokazuje. Ta obniżka została przesunięta na 2024 rok. I oczywiście konsekwencją podwyżek stóp procentowych, tego, że stopy procentowe w Stanach Zjednoczonych mają być na takich poziomach, które wcześniej nie były dyskontowane, jest aprecjacja amerykańskiego dolara. Widzimy tutaj na tym indeksie, jak on wyraźnie rośnie. Ma nawet ochotę przebić górne ograniczenie 13-letniego kanału wzrostowego na indeksie dolarowym. To jest ważna wiadomość. Natomiast wszystko oczywiście może się wydarzyć, natomiast dalsze wzrosty i wyciąganie amerykańskiego dolara na wysokie poziomy na wykresie miesięcznym, który wkrótce w piątek stanie się faktem, zachęca raczej do obserwacji kontynuacji tendencji aprecjacyjnej amerykańskiego dolara i myślę, że warto być na to przygotowanym, a sam euro-dolar raczej tutaj należy się spodziewać kontynuacji ruchu w dół niż powrotu w okolice parytetu. Rynek naprawdę boi się, a jak się boi na całym świecie, to kupuje amerykańskiego dolara, tak żeby kupić amerykańskie obligacje. Jeszcze jeżeli jesteśmy na rynku walutowym, oczywiście należy spoglądać bardzo intensywnie na zachowanie funta brytyjskiego. Wczorajsze zachowanie, gigantyczna zmienność funta brytyjskiego to powód do tego, żeby daytraderzy przyglądali się temu rynkowi z wielką uwagą. Doszło do przetestowania wieloletnich maksimów na eurofuncie brytyjskim, ale teraz cofnęliśmy się w okolice 0,90 na fali spekulacji, że stopy procentowe w przyszłym roku w Wielkiej Brytanii sięgną aż poziomu 6%. Jeżeli dla Stanów Zjednoczonych ma być to 4,50%, to dla Wielkiej Brytanii ma być aż 6%, więc być może część zakupów funta brytyjskiego wynikała z tego przesunięcia bardzo dynamicznego, gigantycznego nawet oczekiwań co do przyszłych stóp procentowych w Wielkiej Brytanii. Myślę, że tak to należy interpretować. Czy dalej funt brytyjski będzie skazywany na osłabienie? Zobaczymy, czy to wystarczy, ta perspektywa 6% stóp procentowych. I oczywiście bardzo dynamicznie rosnące stopy procentowe, bardzo rosnące silnie, dynamicznie realne stopy procentowe, plus oczywiście zachowanie amerykańskiego dolara, to jest coś, czego bardzo nie lubi cena złota. Cena złota już każdy, nawet laik widzi powstanie dwuletniej formacji, podwójny szczyt, przełamanie średniej 200-sesyjnej na wykresie tygodniowym i to jest wielka zachęta do tego, żeby powtórzyć scenariusz sprzed 10 lat. 10 lat temu była bardzo podobna sytuacja. Dynamiczna fala spadkowa w perspektywie następnych kilku tygodni zniosła cenę złota o 20-30% niżej. Być może tak będzie też i teraz. Analiza techniczna sygnalizuje ruch w okolice $1300 i myślę, że jest to bardzo realistyczne, żebyśmy nawet jeszcze w tym przyszłym kwartale przetestowali ten poziom, który wyznacza analiza techniczna. Ropa naftowa wczoraj zaczęła zbliżać się i punktowo testować średnią 200-sesyjną na wykresie tygodniowym, to są okolice $75,50. Jeżeli poziom zostałby pokonany, to naprawdę ropa naftowa zaczęłaby sygnalizować nam, że ma ochotę na jeszcze mocniejsze, dynamiczne pogłębienie tendencji spadkowej. Ropa naftowa oczywiście dyskontuje spowolnienie gospodarcze, spadek globalnego popytu, a dobra informacja jest taka, że im niższa cena ropy naftowej, tym silniejsze procesy dezinflacyjne, wpływ na to, jaka będzie inflacja w Stanach Zjednoczonych w następnych miesiącach i w następnych kwartałach.
to powiązanie jest szczególnie istotne i silne. Natomiast to, co wymyka się ze scenariusza zakładających dalsze spadki na giełdzie papierów wartościowych, dalszą wyprzedaż, to zachowanie Bitcoina. Bitcoin w momencie tworzenia tego wpisu wraca nawet nad poziom $20,000 i sygnalizuje nam tym samym, że na tych poziomach ma ochotę zacząć nawet walkę o jakąś formację przypominającą podwójne dno. To jest ważna wiadomość. Psychologiczny poziom $20,000 ma znaczenie i być może te wzrosty wynikają z tego, że jeżeli rynek dyskontuje, że nie chce spadać, to będzie rosnąć i takie zachowanie może dać nam impuls ku temu, żeby wkrótce rozpocząć jakieś większe wzrostowe odbicie. Jestem bardzo ciekawy, jaki byłby pretekst ku takiemu wzrostowemu odbiciu. Nie widać go, natomiast moim zdaniem zachowanie Bitcoina, który rośnie, a nie spada, jest ciekawostką i sygnalizuje, że rynek kryptowaluty tak jakby żył własnym życiem. Są jakieś inne czynniki, które powodują, że ten Bitcoin nie chce być już, nie jest sprzedawany tak, jak mogłoby to wynikać z zachowania indeksów giełdowych. Czy to jest dobry prognostyk tego, że ta średnia 200-sesyjna, od której zacząłem analizowanie indeksów giełdowych, doprowadzi do odbicia na Wall Street? Jeżeli faktem jest, że Bitcoin to jest wskaźnik wyprzedzający procesy na giełdzie papierów wartościowych na Wall Street, może tak się wydarzyć. Jestem bardzo ciekawy, czy tak się faktycznie stanie. I na koniec dział poświęcony polskim aktywom, na których wczoraj doszło do wielkiej wyprzedaży polskich obligacji. Rentowności poszły mocno w górę, zbliżamy się do 7% na rentowności. Jeżeli amerykańskie papiery rzeczywiście będą kontynuowały wzrosty, to także polskie papiery będą kontynuowały ruch w górę i wrócimy nad poziom 7%. Na razie widać jednak cały czas rosnącą relatywną siłę polskich papierów względem amerykańskich, tak jakby rynek już nie dyskontował podwyżek stóp procentowych w naszym kraju. Na rynku złotego stabilizacja. Tutaj na euro-złotym widzimy, że nie ma nawet punktowego testu w tym tygodniu górnego ograniczenia dwuletniego kanału wzrostowego, nie mówiąc już o testowaniu czerwcowych maksimów czy też marcowych maksimów. Cała presja na złotego idzie na dolar złotego. W tym wypadku przebijamy górne ograniczenie tego 6-letniego kanału wzrostowego. Jeżeli euro-dolar będzie spadać, to wyjdziemy prawdopodobnie nad poziom 5 zł na dolar złotym. I w takiej sytuacji taki scenariusz będzie bazowym. I jeżeli jesteśmy na polskich aktywach, to na koniec giełda papierów wartościowych, która wczoraj przetestowała poziom 1000 w okolic ostatnich minimów. I jest duża szansa, że będziemy kontynuować ruch w dół. Dolne ograniczenie klina zniżkującego, dolna linia trendu spadkowego to są teraz okolice 1390 punktów i w każdej chwili należy oczekiwać, że ten test będzie wykonany, a gdyby linia padła, to spodziewajmy się ataku na minima z 2020 roku, czyli poziomy 1250. Myślę, że to jest scenariusz bazowy. Dziękuję za odsłuchanie tego materiału. Zachęcam do subskrybowania, dodawania komentarzy, dawania lajków, jeżeli uważacie, że te materiały niosą dla Was jakąś wartość. A tych wszystkich, którzy chcą śledzić mój portfel w edycji wrześniowej, zachęcam do wysłania specjalnej wiadomości, adres e-mail poniżej, a będziecie otrzymywać wiadomość z informacjami, jak modyfikuję mój portfel w zależności od zmieniającej się sytuacji następnego dnia na indeksach giełdowych, na Forexie, na surowcach, na obligacjach, a nawet na Bitcoinie. Zapraszam, zachęcam, życzę miłego, spokojnego dnia i zapraszam, przypominam, dzisiaj o godzinie 19 na następne spotkanie Q&A. Pozdrawiam.